presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Yma nawr dy presenoldeb di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr yn gweithio yno fi, addolaf di, addolaf di. Rwyt ti'n creu llwyd rhaid cadw ar ein edrych, gŵr y gweithio, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Rwyt ti'n creu llwyd rhaid cadw ar ein edrych, gŵr y gweithio, golau'n yswyrgwr, fynyw, dyna pwy wyt ti. Yma nawr, dy gyffyrddiad di, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, iachau'n calonnau ni, addolaf di, addolaf di. Yma nawr, ti'n newid mywyd i, addolaf di, addolaf di. Wel, bore da. Bore da I bawb yma. Croeso I hen ffrindiau. Neis gweld hen ffrindiau nôl. Wedyn, hyfryd croesawu pawb yma, hyfryd croesawu pawb adre hefyd. Dyn ni wedi dod yma I addoli, a dyn ni wedi dod yma I gofio am farwolaeth Iesu ac I feddwl am y Pentecost. Just i'n harwain ni I fewn i'r cyfnod addoli, dwi'n awyddus I ni just darllen darn o salm efo'n gilydd. A mae'n mynd I fod ar y sgrin, salm 147, a adnodau 5 I 7. A mae'n ngolwg I diweithio I gymaint, dwi'n goffi dal y ffôn yn y gosach. Sorry. So, salm 147, 5 I 7. Dewch I ni ddarllen hwn gyda'n gilydd. Mae'n meistr ni mor fawr ac mor gryf. Mae ei ddeall yn ddiben draw. Mae'r arglwydd yn rhoi hyder I rhai sy'n cael ei gorthrymu, ond yn bwrw'r rhai drwg i'r llawr. Canwch gan o fawl i'r arglwydd a chreu alaw I ddiw ar y delyn fach. So, os newch chi gyd estyn eich telynau bach? Na? Didn't get the memo? Sgynnon ni'n telynau bach sy'n ddefnyddio'n lleisiau I gannu mawl i'r diw sydd yn fawr, a weithiau yn teimlo bod tu hwnt I ni, ond sydd wedi dod ato ni. Dewch I ni godi I gannu I o'r holl fyd. Yn gwbl bresennol, tra mwy
I'r holl ffydd. Yn byw yn gorau ti hwnt i ni, ac yn cuddio dy wyneb di. I'r holl ffydd. I'r holl ffydd. Mor aml heb dy ddeall di, ac eto'n byw yn o'r ti. I'r holl ffydd. I'r holl ffydd. Ar weithiau, fel oeddwn ni'n canu'r gan am y Duw yn teimlo, medru teimlo'n bell i ffwrdd, ond yn ni'n diolch iddo fe hefyd i fod wedi dewis dod yn agos. Yn ei ras, mae wedi dewis datguddio ei hun a dangos ei hun i ni. Dyn ni'n mynd i ganu am yr anhygoel ras na nawr. Bwyd o bwer, echod a chwallwch, a chariad bwysig, ethol a chryfach, brenin gogoniant,
eistedd chydig. Wel, fyddwn ni yn bydd neges Rhys ato ni bore yma ynglyn â gwaith yr ysbryd. A dyn ni'n mynd i ganu nawr can gan Meilir, un o'n ffrindiau ni, Meilir Geraint, Down atat ddiw yr ysbryd, gwahoddwn di i symud yn ein plith. A dewch i ni ganu hwnna fatha gweddi, dewch i ni jyst tawelu'n hunain a dod ger bron Duw yn dawel i ganu hwn gyda'n gilydd. So, yn neis mewn tiwn yn bysau. Ni di war yr cors. Okay. Iawn. Okay. O arglwydd dyna'n gweddi ni nawr. Fy mywyd rwy fy nildio, i'th bwrpas di.
Ysbryd Lan, llenwa ni. Defnyddia ni i ddod â gogoniant i dy enw di. Amen. Wel, bore da bawb. Mae yn hyfryd bod yma. Di hwn dy trwedd? Na. Falle, 2 seconds. Mae Gethin di roi hwnna lan. 1, 2. 1, 2, 1, 2. La la la, da da da, da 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 da. 1, 2. Dyna ni. Okay. Da chi'n clywed fi rwan? Dim cuddio. Iawn. Bore da. Nawn ni drio unwaith eto. Hyfryd. Wel, croeso i Gersalem bore yma bawb. Diolch i Arwel a'r band am arwain yr addoliad. Bore mae'n Sul y Pentecost. Sef penblwydd yr Eglwys Gristnogol. Dyna sut mae rhai pobl. Felly beth am i ni ganu penblwydd hapus i'r Eglwys? Penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i ti, penblwydd hapus i'r Eglwys Llangatholig, penblwydd hapus i ti. I chi, da iawn. Achos chi ydy'r Eglwys. Nid yr adeilad yma, nid yr adeilad y crand, nid hyd yn oed, ddim siŵr beth ni'n mynd i weid fyna, ond chi ydy'r Eglwys. Pobl sydd yn credu, yn dilyn ac yn caru Iesu Grist yw'r Eglwys Gristnogol. A'r Pentecost, da ni yn dathlu mewn ffordd fel y penblwydd yr Eglwys, pan ddath yr ysbryd glân i lawr. Iawn, so mae yna chydig o gyhoeddiadau cyn i ni fynd yn ymlaen. I ddechrau yn cychwyn nos Lun, actually, mae llanw yn trefnu 24 awr o weddi, a mae e'n weddi sy'n mynd i fod yn rhedeg trwy y wlad. Mae'n dechrau gyda Eglwys Ebenezer yn Caerdydd, yn hostio noson o weddi ar Zoom nos Fori, nos Lun. A dwi ddim cweit o Fôn i Fynwy, mae o Gaerdydd i Gaernarfon. A wedyn nos Fawrth, mae'r 40 o weddi yn gorffen yma yng Nghaersalem. Felly mae'r grwpiau cymuned yn mynd i ddod at ei gilydd yma yn y capel nos Fawrth am 7:07. Bydd Anna Mari Hughes, sef merch Magi, yn ymuno gyda ni yma nos Fawrth, a fydd hi a Martin yn arwain y noson, ac i chi sydd yn ymuno adre, bydd yna link Zoom i gael, a mae hwn yn noson sydd yn agored i bawb, nid dim ond aelodau Caersalem. Felly bydd yna bobl o wahanol rhannau o'r wlad yn ymuno gyda ni dros Zoom hefyd. So mae hwnna'n nos Fawrth am 7:07. Yr ail gyhoeddiad, so da ni'n jyst yn edrych mlaen nawr i rai pethau'n hwyrach yn y tymor. Nos Wener cyntaf o'r Ffennaf, mae yna 2 beth mlaen i ddweud y gwir. Y peth cyntaf sy'n mlaen ydy mabol gampau i ysgolion Sul a clybiau plant yr ardal. Felly mae Siw sy'n bennaf yn trefnu hwn, ond da ni yn gweithio gyda Siw ac yn mynd i ddysgu mlaen i hwn. So gweithio fydd yna blant o Caersalem yn gallu dod i hwn a curo holl blant Llanrug a Llanberis, ond cofiwch cymryd rhan sy'n bwysig. So mae hwnna am 4:05. Yn lle, Cai Ysgol Llanrug. So mae'r ffont rhy fach ar y sgrin ymlaen i fan hyn.
So mae hwnna am hanner ar wedi 5, a wedyn yn hwyrach yn y noson, a dwi'n dallt wrth gwrs bydd e ddim yn bosib i bawb fynd i'r ddau beth, ond os ydych chi'n rhan o dîm addoli Caersalem mewn rhyw ffordd, neu falle yn dymuno dod yn rhan o'r tîm addoli, yma am hanner ar wedi 7 fydd yna noson arbennig i feithrin y gymuned sy'n arwain i mewn addoliad yma. So mae hwnna'n hanner awr wedi 7. Dylech chi fod wedi cael e-bost gan Robin a Martin yn barod ynglyn â hwnna, ond os chi a diddordeb ymuno o'r noson a heb gael y wybodaeth, gadewch fi wybod a na i wneud siŵr bod y wybodaeth yn cyrraedd chi. Wedyn, big drum roll i'r cyhoeddiad nesaf. Yn hwyrach wedyn, ym mis Gorffennaf, da ni yn trefnu gwyl Caersalem. So, anhofiwch am Glastonbury, anhofiwch am yr Eisteddfod, anhofiwch am beth bynnag da chi'n mynd i, anhofiwch am y Chelsea Flower Show. Dyma yw'r lle i fod haf yma, gwyl Caersalem. So mae yn digwydd yn y Glan Morfa. Mae rhan fwy ohonoch chi'n gwybod lle mae Glan Morfa. Mae'n ddarn o dir just i allan y dre, lle mae safle busnes Iwan a Delyth, a maen nhw'n garedig iawn yn agor y lle i ni am benwythnos i gynnal yn gwyl. Mae yna groeso i chi ddod a'ch pabell, eich carafan, eich camperfan, eich bivy bag, so whatever's your style. Os ydych chi'n bwriadu dod i aros am y 2 noson, gadewch chi i Iwan a Delyth wybod, jyst mwyn i ni gael rhyw grasp ar sgêl y peth, achos da ni ddim eisiau fod fel y wick stock cyntaf, a fod 10 o filoedd o bobl yn dod, a fod yr heddlu goffa cael ei galw, ddim bod fi'n disgwyl hynna. Beth yn union fydd yn digwydd? Dwi'm yn gwybod, o bod yn onest. Da ni ddim wedi trefnu fo eto, heblaw yn trefnu'r dyddiad. Ond fydd o yn amser i fwynhau cwmni gyda'n gilydd, fydd o yn amser i fwynhau barbecue, rhywfaint o addoliad, rhywfaint o anogaeth. So mae yna groeso cynnes i bawb ddod i hwnna. So bydd e'n dechrau nos Wener gyda barbecue ac addoliad o gwmpas y tân. A wedyn bydd e'n gorffen efo dod i capel, basically, bore di Sul, achos be arall da ni'n neud. Efallai newn ni gael gwasanaeth awyr agored ar y bore di Sul yna, ond gewn ni weld trwy fydd y tywydd. Newn ni cael gafel ysgafn ar y penderfyniad yna tan y munud ola yn dibynnu ar y tywydd. Wedyn, beth arall sgan i ddeud? Wedyn, peth ola yw, os ydych chi ddim yn campers, chybod, achos nid pawb sy'n hoffi ryffio hi, fydd yna dal croeso i chi ddod i'r gweithgareddau hyd yn oed os ydych chi ddim yn aros. Tybod. So gewch chi ddod i'r barbecue a wedyn os ydych chi'n softies, gewch chi fynd adre i gysgu a dod nôl yn y bore. So mae hwnna yn opsiwn hefyd. Ond bydd yna dipyn gobeithio yn gwersylla yna hefyd. Iawn. So, heno, sori. Waw, oce. Mae lot o gyhoeddiadau fan hyn, boys. Heno, Cari Caersalem. Mae'r trefniadau chi'r bach yn wahanol heno, oherwydd fod Cymru yn chwarae pêl-droed. So'r cynllun ydy, da ni'n mynd i ddangos y gêm ar y sgrin fan hyn. So mae Esbyrrec yn ffrydio fe ar y we. So mae hwnna'n golygu gobeithio byddwn ni'n gallu dangos ar y sgrin. Newn ni testio fo falle ar diwedd yr oed o bore mae'n i'n siŵr. Ond mae'r kick-off am 5, felly os ydych chi eisiau dod yma i watcho'r gêm, fydd yna groeso i chi o 4:45 ymlaen. Os ydych chi ddim yn bobl ffwtbol, dewch anyway, a fydd yna baned a clonc i bawb, nid dim ond pobl sydd yn dilyn pêl-droed. So cychwyn am 5 heno, nid 6. So mae croeso cynnes i unrhyw un ddod i hwnna. Wedyn, oedd Menawd ti'n rhoi llaw lan, mae hwnna wedi dod yn gloi. Wedyn, bore di Sul nesa, oedfa teulu fydd yma, gyda Siw yn arwain. So croeso cynnes eto i bawb i hwnna. Waw, oce. Cyhoeddiad yna, mae'r mwy.
Trey. Banc bwyd, ti eisiau dod fyny, Ddegar? Ie, na ni. Bydd gan Banc Bwyd Arfon gasgliad diwedd y mis. Ydyn ni'n chwilio am help, achos mae'r Banc Bwyd wir, mae'n angen o fwyd. Felly, bydde hynny yn gasgliad yn Tesco Cynarfon. Felly, os da chi'n rydd a fyddech chi'n licio helpu, mae croeso mawr, croeso chi siarad efo fi diwedd yr oedfa, neu mae'n taflen fa yma efo amserlen a slotiau i ni gyd. Felly, diolch. Diolch, Rhys. Gret, ie. Ydyn ni'n neud picnic ar ôl yr oedfa? Ti sy'n las yma? Ie, sori. A wedyn, mae croeso i chi aros ymlaen i picnic. Bring your own picnic ar ôl y gwasanaeth bore ti sy'n nesa. Ac os fydd y tywydd yn braf, newn ni fynd draw i'r parc, ond os fydd hi'n lib, newn ni aros yma. So, ie, picnic, brunch, beth bynnag ar ôl yr gwasanaeth bore ti sy'n nesa. Reit, blant. Pwy sy'n arwain y gwaith plant bore yma? Iwan, gret. Be ydych chi'n neud bore yma, Iwan? Mae'r gwynt mynd i chwythu lawr grisiau bore yma, boys. Bach o rymbl a gwynt lawr grisiau. Reit, newn ni gair o weddi te fo'n gilydd cyn bod y plant yn mynd lawr grisiau. Wel, o ddiw dad, da ni yn diolch am yr hwyl a'r gymdeithas da ni'n mwynhau gyda'n gilydd bore yma. Ni'n gofyn ti bendithio y plant nawr wrth bod nhw'n mynd lawr grisiau, wrth iddyn nhw ddysgu mwy am bwy wyt ti, dy bwer di, dy gariad di. A mae'r un weddi'n wir amdano ni fydd fyny grisiau hefyd. Da ni'n cyflwyno gweddill y diwrnod felly i ti. Agor y meddyliau, agor yn calonau i ti. Amen. Amen. Na ni te. Iawn te, gwych ffrindiau. So heddiw, da ni yn gorffen yn cyfres Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. Mae wedi bod yn gyfres, da ni wedi bod yn ers mis Ionawr. Gobeithio bod chi wedi mwynhau a cael bendith allan o'r gyfres yma. Dwi wedi, beth bynnag, hyd yn oed os does neb arall wedi. A just sydyn cyn bod ni'n mynd ymlaen, y cynllun dros y fisoedd yr haf rwan yw, da ni ddim mynd i ddilyn cyfres penodol am y tymor byr nawr, ond da ni'n mynd i roi rhyddid i'r pobl sy'n pregethu i fynd ar ôl pethau gwahanol, ymateb i rhai pethau, mynd i llefydd gwahanol yn y Beibl. Chos mae'n dda i ni cael un cyfnod yn y flwyddyn lle da ni'n neud hynny, yn dydy, tybod. A wedyn mis Medi fydd yn cyfres nesaf ni yn dechrau. Mae gyda ni rhyw syniad le ni'n mynd i fynd, ond mae'n gyfrinach am nawr. Da ni ddim yn mynd i ddatguddio eto, ond gobeithio fydd na fendith ynddo fe. Ond heddiw, da ni yn gorffen yn cyfres Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr. A dyw e ddim yn gyd-ddigwyddiad bod y gyfres yma'n culminatio heddiw ar Sul y Pentecost. Oherwydd heddiw, o bob diwrnod, mae e'n bwysig i ni esgoffa'n hunain fod ffydd yn Iesu ydy yn rhywbeth i'w gredu, ydy mae Iesu yn rhywun i ymddiried, i drystio yno fo, a mae ffydd yn Iesu'n rhywbeth hefyd y dylen ni i ddeall yn llawn. Ond, yr un mor bwysig, os nad yn bwysicach mewn ffordd, yw deall bod y ffydd Gristnogol yn rhywbeth y gallwn ni ei brofi. Bod dod at Iesu'n rhywbeth sy'n gallu ein cyffwrdd ni ac fe ddyle fe yn newid ni. Hynny yw, nid rhywbeth yn y pen yn unig ydy'r ffydd Gristnogol. Ond mae gras, cariad a perthynas gyda Duw yn rhywbeth y gallwn ni ac y dylen ni ei brofi. Nawr, falle bod rhai ohonoch chi'n cofio fi yn sôn nôl ar ddechrau'r gyfres bod fi wedi cael blas
ar ddarllen llyfr gan wr o'r enw Brian Zand dros y Nadolig. A enw'r llyfr oedd When Everything's on Fire. A dwi'n gwybod fod Martin wedi darllen y llyfr ers hynny ac ambell un arall. Ac un o'r brawddegau oedd yn sefyll allan i fi yn y llyfr oedd pan oedd e'n dweud hyn, "The faith of the future will be sustained by an experience, not an argument. As the old saying goes, a person with an experience is not at the mercy of a person with an argument." A nath hwnna greu argraff ddwfn arno fi. Nawr, mae rhaid chi ddeall, dwi ddim yn wrth ddeallusol. Dwi ddim yn erbyn deall a rhesymu am yn ffydd ni. Dwi efo PhD mewn diwinyddiaeth. So, dwi ddim yn erbyn hwnna. Ond os fydd yn ffydd ni dim ond yn rhywbeth yn pen, fydd e'n rhywbeth sych. Fydd e'n rhywbeth fydd yn rhedeg allan o stem yn hawdd. Fydd e ddim yn rhywbeth fydd yn rhoi bywyd. Mae'r ffydd Gristnogol ar ei orau ac yn fwyaf Beiblaidd ac yn fwyaf llawn o'r Iesu pan mae'r meddwl a'r galon yn dod i briodas gyda'i gilydd. Pan da ni yn deall a profi cariad Duw drosta ni. A fel mae'n dweud, a person with an experience is not at the mercy of a person with an argument. Nid pobl gyda argument yda ni fel Cristnogon, ond pobl efo profiad i'w rannu. Pobl efo stori, efo tystiolaeth i'w rannu ynglyn â be mae Iesu Grist wedi gwneud i achub y byd, be mae Iesu Grist wedi gwneud i'n hachub ni fel unigolion. A mae mor bwysig yn dydy bod ni yn stretcho'n meddwl a bod ni'n graplo fo'r Beibl a bod ni'n deall y ffydd. Mae mor bwysig bod ni'n gwreiddio fe mewn profiad o'r Duw sydd yn caru ni. Achos, fel o'n i'n dweud o blaen, dwi ddim yn disgwyl byddwn ni'n cyrraedd y nefoedd a bydd rhywun yna achos bod nhw wedi colli dadl efo Rhys Llwyd. Ti'n gwybod beth meddwl? Hynny yw, nid bydd pobl yna oedd bod nhw wedi profi a gweld cariad Iesu Grist. Does neb mynd i gael ei dadle i mewn i'r nefoedd. Mae pobl mynd i gael ei tynnu mewn i'r nefoedd oherwydd grym, cariad a profiad real Iesu Grist. So ar ddiwedd y gyfres yma, mae'n grêt bod ni'n gallu dychwelyd at y thema ganolog yma trwy Testament Newydd o brofi cariad a grym Duw. So, ewn ni mlaen at y darlleniad nawr. Yn Actau 2, hanes y Pentecost, da ni ddim yn mynd i ddarllen ei gyd, so mae yna rai adnodau lan. So, ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost, roedd pawb gyda'i gilydd eto. Ac yn sydyn, dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn, roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yno yn cael ei llenwi ar ysbryd glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Dyna lle roedden nhw'n, yn ei neidio nawr i chydig adnodau, dyna lle roedden nhw'n sefyll yn syn. Heb ddim clem beth oedd yn digwydd. Be sy'n mynd ymlaen, medden nhw? Ond roedd rhai yno'n gwatwar a dweud, maen nhw wedi meddwi. Dyma Pedr yn codi ar ei draed i anerch y dyrfa a'r 11 arall wrth ei ymyl. Arweinwyr, bobl Jwdea a phawb arall sy'n aros yma yn Jerusalem. Gwrandwch yn ofalus. Gwna I esbonio i chi beth sy'n digwydd. Dy'r bobl yma ddim wedi meddwi, fel mae rhai ohonoch chi'n deud. Mae'n rhy gynnar i hynny, nawr glwch y bore ydy hi. Na, be sy'n digwydd ydy beth soniodd y proffwyd Joel amdano. Mae Duw yn dweud yn y cyfnod olaf, byddai'n tywall fy ysbryd ar y bobl i gyd. Bydd eich meibion a'ch merched yn proffwydo. Bydd dynion ifanc yn cael gweledigaethau a phobl hŷn yn cael breuddwydion. Bryd hynny byddai'n tywall fy ysbryd ar fy ngweision i gyd, yn ddynion a merched, a bydden nhw'n proffwydo. Bydd pethau rhyfeddol yn digwydd yn yr awyr ac arwyddion gwirthiol yn digwydd ar y ddaear.
Gwaed a thân a mwg yn lledu ym mhobman. Bydd yr haul yn troi'n dywyll a'r lleiad yn mynd yn goch fel gwaed cyn i'r diwrnod mawr rhyfeddol yn addod, sef dydd yr arglwydd. Bydd pawb sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei hachub. Pentecost. Mae'n hanes anhygoel yn dydy. A mae yna gymaint o bethau gellid ei dweud am yr hanes yma o Actau 2. I ddweud y gwir, byddai modd neu cyfres gyfan yn mynd ar ôl gwahanol aspects o'r hanes. Os dwi'n cofio ar Sul y Pentecost llynedd, oedd John Robinson yn pregethu yma, a nath fynd ar ôl yr rhan lle mae'n sôn bod pawb yn clywed yr efengil yn eu iaith nhw eu hunain. Rhan anhygoel o bwysig o'r hanes. Byddai modd mynd ar ôl y reality yma fod Pentecost yw'r diwrnod lle mae'r efengil yn mynd o fod yn rhywbeth mewn lle penodol i bobl penodol i fod yn rhywbeth i bawb ym mhobman. Byddai modd mynd ar ôl be mae'r hanes yn dweud ynglyn â bod yr Ysbryd Glân yn rhoi doniau proffwydo, yn rhoi breuddwydion i bobl, i fechgyn a merched, caeth a rhydd, hen ac ifanc. Mae yna jyst gymaint gellid ei dweud, ond dwi just efo 20 minutes. So, be dwi'n mynd i ganolbwyntio arno bore yma, ydy rhywbeth sy'n cloi yn cyfres ni, Cyfarfod Crist, Profi'r Wefr, a edrych ar lle yr Ysbryd Glân yn rhoi profiad i ni o gariad Crist. Nawr mae'r hanes yma yn sôn am brofiadau dramatig. Yn adnod 2, o'na sôn fod yna sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell. Nawr, dim jyst rhywbeth bach yw hwnna, na. Mae'r disgrifiad yna fod yna wynt, dwi'n gwybod os da chi wedi bod, mae'n wedi bod yn flwyddyn wyntog yn do. Chi'n meddwl, fatha, pryd mae'r haf yn dod? Chi'n meddwl, mae'n ddiwrnod braf. Chi'n camu allan y drws, a mae'n jyst gwynt hyd yn oed a ddiwrnod braf. So, da ni'n gyd yn gwybod lenni be ydy gwynt. Mae gwynt yn rhywbeth, da chi'n ei brofi, da chi'n ei deimlo ar eich gwyneb. Ac oedd pobl yn amlwg wedi profi rhywbeth mor ddwfn ac intens ar y Pentecost. A oedd pobl wedi cael ei effeithio, wedi cael ei newid hyd yn oed, nes fod pobl yn meddwl bod nhw wedi meddwi. Nawr, mae'n siŵr bod chi gyd, ddim bod fi'n dweud, mae'n siŵr bod chi gyd wedi meddwi, ond da ni gyd yn ymwybodol o'r effaith mae goryfed yn gallu cael ar rhywun. Newn ni'n rhoi fel yna. Mae newid rhywun, ydy? Mae pobl yn bihafio mewn ffordd wahanol. Mae ei weld yn amlwg yn ymddygiad rhywun. Felly mae'r ffaith bod pobl falle, oedden nhw yn gwatwar, ond mae'n amlwg fod y gyffelybiaeth yn amlwg fod pobl wedi cael ei newid. Mae yna rhywbeth gwahanol am ei ymddygiad nhw ar ôl i'r Ysbryd Glân ddod i lawr arnyn nhw. Ond mae Pedr, chwarae teg, dirwestwr cywir yn codi ar ei draif ac yn esbonio, na, ddim wedi meddwi, ma nhw. O leia ddim wedi meddwi ar alcohol. Ond yn hytrach wedi cael ei cyffwrdd, wedi cael ei newid, wedi cael profiad o'r Ysbryd Glân. Arweinwyr bobl Jwda a phawb arall sy'n aros yma. Gwrandwch yn ofalus, gwna i esbonio i chi beth sy'n digwydd. Sylwch, esbonio. So, dyw e ddim fel bod ni'n gadael yn intelect a'n meddwl i fynd yn llwyr, a bod ni just yn mynd ar ôl y profiadau. Mae yna esbonio yn digwydd ar dydd y Pentecost. Y gair a'r ysbryd. Gair a gwirionedd. Mae'r cyfan gyda'i gilydd. Dydy'r bobl yma ddim wedi meddwi, fel mae rhai o'ch chi'n deud, a wedyn mae'n dweud bach yn naif, mae'n rhy gynnar i hynny, 9:00 ydy hi. A dwi wedi byw yn Pantycalen a neuadd GMG. A fe fesig chi'n gwybod, dydy 9:00 ddim yn issue i fyfyrwyr Cymraeg. A mae Duw yn dweud, dyma pam bod nhw wedi profi rhywbeth. Dyma pam bod nhw wedi newid. Yn y cyfnod olaf, byddai'n tywallt fy ysbryd ar y bobl i gyd.
maen nhw wedi cael eu cyffwrdd, maen nhw wedi cael eu llenwi, maen nhw wedi profi ysbryd y Duw byw. Nawr tybed, oes syched gyda ni bore yma i brofi mwy o ysbryd Duw yn bywyd heddiw, yn eglwys, yn byd heddiw. Dwi'n meddwl bod na, oherwydd un o'r pethau pwysig am waith yr ysbryd glân yw pan mae'r Beibl yn sôn am gael ein llenwi efo'r ysbryd glân, da ni gyd yn gallu edrych ar cerrig filltir yn bywyd, le da ni falle wedi cael profiad real o Dduw ac o ysbryd Duw, yn gallu edrych nôl ar y profiad yna, gweld hwnna fel cerrig filltir pwysig yn bywyd ni. Ond mae'r ffurf y gair yn y Testament Newydd, mae'r llenwi, ffurf parhaus yw e, bod i ni gael ein llenwi yn barhaus gyda'r ysbryd glân. Hynny yw bod yr ysbryd glân fel ffynon, da ni angen mynd nôl ato fe yn ddyddiol. Nawr, penwythnos diwetha, fel mae rhai ohonoch chi'n gwybod, eithon ni i aros mewn caban ochrau, wel, oedd e'n ganol, neu'n lle, oedd e'n Sir Ddinbych rhywle. Ac oedd e'n un o'r cabanau glamping yma. So oedd e fel, wel, oedd nhw'n marchnata'r peth fel bod e off-grid, ond doedd e ddim rili, achos oedd y trydan yna. Ond doedd dim dŵr yna, so bob cwpl o weithiau'r dydd, oedd yna sync na, ond oedd y sync yn cael ei fel ffido o fel tank, tybod. A wedyn chydig o weithiau bob dydd, o rhaid ni, chi sydd yn gyda campervans a caravans, chi fel, dyma da ni'n neud. Wel, mae'n brofio newydd i ni, okay? Dwi'n posh. Mae'n hotels dwi'n aros fel arfer. So wedyn, chydig o weithiau bob dydd, oedd rhaid ni fynd â'r tank yma i'r tap oedd yn cael ei ffidio gan ffynon ar y safle le o'n i'n aros. A hynny yw, oedd y dŵr yn rhoi bywyd ac yn ffres, oedd rhaid mynd nôl at y tap i gael yn ail lenwi trwy'r amser. A mae hwnna'n illustration o beth mae'n golygu gael yn llenwi gyda'r ysbryd glân. Oes, mae yna events, mae yna ddigwyddiadau lle da ni wedi cael profiad fel mawr, neu profiad cyntaf falle o ysbryd Duw. Ond y pwynt yw, mae eisiau bob un ohono ni fod yn agored i gael yn llenwi yn barhaus, i fynd yn ôl at y ffynon. Nawr, dwi'n teimlo fod y syched yma i brofi rhywbeth gwahanol a gwell i weld mewn cymdeithas yn gyffredinol heddiw. Dyw e ddim jyst yn rhywbeth da ni fel Cristnogion falle yn meddwl amdano. Ac ar yn gwyliau ni wrthos hyn, oedd yna ddau stori nath illustratio hyn i fi. So'r cyntaf, nos Fercher, ath Mena a fi, heb y bechgyn, i Fanceinion, i weld Liam Gallagher yn perfformio. So nath nain a taid dod fyny gofalu ar ôl yr hogia am noson, a fe eithon ni i Manceinion i weld Liam Gallagher. Liam Gallagher, i chi ddim yn gwybod, oedd frontman Oasis, yn nhw'n band mawr yn y 90au, so cyfnod pan o'n i'n dod i oed. So, Liam Gallagher yn arwr fy ieuenctid i. Oedd mam ddim wastad yn aprwfo, ond whatever. Whatever. Enw can gan Oasis, do whatever. Anyway, ac oedd y noson gret, oedd ni'n rili mwynhau, oedd yn wych. Ond be nes i'r fwynhau hefyd, oedd jyst gweld y peth fel astudiaeth gymdeithasegol. Gweld sut oedd y cyfan dod at ei gilydd. Gweld y profiad bron, allai ti weid, crefyddol oedd pobl yn mynd trwyddo fe wrth ddod i'r digwyddiad ac yn y blaen. Ac so, gyrraeddon ni ganol Manceinion. Wedyn oedd angen i ni ddal tram wedyn allan i'r stadiwm lle oedd y gig. Ac wrth i ni aros am y tram, o'n i'n gweld y dynion, rhan fwyaf ddynion, Mena Drian yn dod gyda fi. Gweld y dynion yma i gyd yn dod, a pawb yn ei cotiau parca, a'i beanie hats, a fel gwalltiau, gwalltiau o'r 70au. Chyfod y steil yna. Iorwen yn cofio Marc, mae'n siŵr, efo fydda gwallt fel y Gallaghers, dal efo Marc, y bosib. Ond, ac oedd e ddiddorol, oedd e fel
bod nhw yn ddisgyblion i Liam Gallagher, tybod? Hynny, o'n nhw wedi gwisgo lan ac yn edrych fel. A fi'n gallu dweud hyn, a fi'n gallu mocio fo, achos basically dyna sut o'n i'n gwisgo ac edrych pan o'n i'n iau hefyd. Ond be bynnag. Ac wedyn i ffwrdd â ni i'r llwyfan wedyn, i'r stadiwm, a wedyn o'n i'n disgwyl wedyn i Liam Gallagher ddod i'r llwyfan. A jyst gen iddo fe ddod i'r llwyfan, oedd na gerddoriaeth byddarol yn dod trwy y system sain, a wedyn lluniau o Liam Gallagher trwy'r oesoedd. So lluniau fe'n fachgen bach yn tyfu fyny yn Manceinion, wedyn lluniau honno fe'n dechrau dod yn enwog ac yn y blaen. A dyma oedd yn rili diddorol. Wrth i'r lluniau yma ddangos, oedd yna just fel buzzwords yn dangos ar y sgrin, a dyma oedd y geiriau. God-like, icon, legend, biblical, omnipresent, prophet, spiritual, majestical, celestial, Jedi, approachable, humble. Ac o mena fi yn rolio chwerthin. Pan oedd y ddechrau gyda godlike, o'n i bach yn anghyfforddus, a mae yn gableddus. Ond wrth i fe fy mlaen y gorffen gyda humble, o'n i'n rolio chwerthin. Ac, ond mae'n ddiddorol yn dydi? Os nhw'n i just posio am funud, mae'n ddiddorol yn dydi? Hyd yn oed yn yr oes fel secular yma, bod y math o iaith gwrw, iaith crefyddol, iaith ysbrydol yn cael ei ddefnyddio fel brand gan y rockstar yma. Ac wrth i nos yn fynd ymlaen, dyma fe'n gwawrio arno fi, a dwi ddim yn deud hwn mewn ffordd judgmental, achos o'n i yna'n mwynhau efo pawb arall, ti'n gwybod. Ond oedd e'n eitha diddorol bod yr holl brofiad o fynd i'r noson yma, pawb yn mynd fel disgyblion wedi gwisgo fel i arwr, mynd i'r stadiwn yma oedd yn teimlo bach fel teml. Yr ieithwedd yma, oedd e'n brofiad crefyddol bron, chybod. A dyna lle oedden ni gyd yn morio canu yr hen ganeuon o'n i'n gwybod o'r 90au, Wonderwall, Stand By Me a'r caneuon yma, mae Jan yn gwybod. Bach o Oasis fan fan hyn, fi'n meddwl. A feiddiau i awgrymu bod morio'r hen ganeuon Oasis yma, oedd e'n teimlo bach fel morio canu emynau mewn gêm rygbi neu rhywbeth. So, yna rhyw brofiad sort of semi-crefyddol amdano fe. Ond, be nath daro fi tua diwedd y cyngerdd oedd e'n rhyw fath o brofiad le oedd pobl am noson o leiaf yn gallu dianc o reality bob dydd i rhywbeth gwahanol. Rhywbeth oedden nhw'n meddwl oedd falle'n rhywbeth uwch, rhywbeth fwy authentic, rhywbeth fwy ysbrydol. I ddweud gwir, mae am noson o leiaf, oedd pobl yn gallu llyncu nostalgia, achos dyna beth sy'n tu ôl hyn i gyd. Dyna beth sy'n tu ôl y ffaith bod pobl yn mynd i weld hen rockstars, ydy nostalgia. Oedd nhw'n gallu anhofio am bwysau gwaith, falle. Oedd nhw'n gallu anhofio am dyledion, yn gallu anhofio am salwch, gallu anhofio am Boris Johnson, falle. Ac yn gallu dianc yn ôl i ddiniweidrwydd i ieuenctid, falle. Ac mae un o caneuon Oasis gyda'r llinell yma, "In my mind, my dreams are real, and tonight I'm a rock and roll star." Ac yn amlwg, oedd pawb oedd yn y gynulleidfa'n teimlo, am heno, dwi'n gallu dianc o reality bywyd i rhywbeth arall. A dwi'n meddwl bod hwnna'n arwydd bod pawb yn chwilio am rhywbeth i ddianc. Mae pobl yn chwilio i gael eu hachub o just reality bywyd pob dydd. Mae pobl a syched i brofi mwy na just rhythm mundane bywyd pob dydd. Mae pobl yn chwilio i projectio'u gobaith ar rhywun arall. Ac, a chybod, mae rhai pobl yn neud hynna hyd yn oed i Liam Gallagher. Nawr y bore wedyn, oedd hi'n fore braf bore dydd Iau. A chybod, pan mae rhai o'n chi sydd efo plant yn gwybod, pan ydych chi'n cael yr
eiliadau pryn yna heblant. Da chi trio fatha stretcho fo allan bach, tywod. Fydda, so ni'n meddwl, so ni'n deffro bore da, da ni'n mynd i fynd syth nôl i Ganarfon, neu ni am dro bach gyda. Hewn ni am dro bach, ie. So ydyn ni am dro bach rownd Manceinion y bore wedyn cyn mynd syth nôl i Ganarfon. Ac un o beth o'n i eisiau gwneud oedd mynd i siop y dillad seiclo Raffa. So, i chi sy'n seiclo, mi'n gweld Rodri'n gwenu ac yn chwerthin, ond i chi sydd ddim yn seiclo, y ffordd gorau o ddisgrifio Raffa yw bod e fel Apple y byd seiclo. Hynny yw, maen nhw'n cynhyrchu a gwerthu dillad high-end, drud a pretentious. Dyna'r ffordd gorau o ddisgrifio fe. A fel defnyddwyr Apple, mae gan cyclist sy'n gwisgo dillad Raffa, mae fe bach fel cult, a maen nhw'n rhyw hanner addoli prif weithredwr y cwmni, a pan mae fe'n siarad, mae'n swndio mwy fel spiritual guru na dyn busnes. Ond wrth gwrs yn glyfar iawn, dyn busnes clyfar yw sydd wedi dysgu gwerthu i nwyddau fel tasa fe'n life enhancing math o beth. A tra o'n i'n edrych rownd y siop a sylwi fes o'n i byth yn ffitio mewn i'r lycra o'n gwerthu yna. Nath Menna sylwi ar boster oedd ar y wal yn y siop. A dyma oedd e'n dweud ar y poster. It's never just a ride. It's much more than that. It's a personal thing, a social thing. Proof that we can do anything. It's a lifelong pursuit of a fleeting moment, of a silence and balance, of a momentum and progression. Some days you feel it, some days you don't. But whenever you get there, it's always worth it. It's seeing the early sunrise, cresting the first climb. It's the sweat on your skin and the wind on your face. It's a remedy. It's a clarity, the best version of you. It's friendship, discovery, and community too. It's a place, it's a race, and it's somewhere to hide. It's your team, it's your routine, and it's never just a ride. Nawr, unwaith eto, sylwch pa mor drwm ydy iaith a delweddau ysbrydol yn brand y cwmni yma sydd jyst yn trio gwerthu lycra i ddynion canol oed. Mae'n ddiddorol, dydy. Tasach chi jyst yn swopio allan ambell i air o beth dwi'n newydd ddarllen, tasach chi bron yn meddwl mae fel rhyw mission statement rhyw trendy church yma. Ond y pwynt dwi'n trio wneud fan hyn ydy, pan o'n i ar yn gwylio thos hyn, wrth fynd i'r cyngor Liam Gallagher, wrth fynd i'r siop yma, nes i gael yn atgoffa bod e'n bedyd yng nghalon pawb i chwilio am rhywbeth mwy. I chwilio am rhywbeth sy'n caniatáu i chi ddianc allan o'ch sefyllfa bob dydd. Mae pobl yn chwilio am rhyw brofiad authentic, yn chwilio am rhyw brofiad mystical a hyd yn oed ysbrydol. Hyd yn oed yn yn oes secular ni. Mae yna dal syched, mae yna dal itch yng nghalon pobl i ffeindio pwrpas mwy. Ond ar ddiwedd y gyfres yma, da ni yma i gyhoeddi atgoffa i annog yn gilydd bod y syched yna dim ond yn gallu cael ei dorri. Mae'r itch yna dim ond yn gallu cael ei sgratio drwy droi at awdur bywyd ei hun, Iesu Grist. Dim ond wrth ddod at Iesu, mae'n breuddwydio ni yn gallu dod yn wir. Fel canodd Liam Gallagher, in my mind, my dreams are real. Ond yn Iesu Grist, mae hwnna'n wir. Mae Iesu Grist yn gallu rhoi breuddwydion i ni. Mae Iesu Grist yn gallu rhoi heddwch dwfn i ni. Mae yn gallu clirio cydwybod. Neu fel oedd y slogan yna gan Raffa yn dweud bod ni'n gallu bod y fersiwn gorau o ni yn hunain. Wel, yn Iesu, mae hwnna'n wir. Mae Duw wedi'n creu ni ar ei lun a'i ddelw e.
Mae e wedi'n creu ni i fod mewn perthynas gyda fe. A'r fersiwn gorau o ni yn hunain ydy fersiwn sy'n cael yn tynnu nôl i'n bwriad gwreiddiol. I adnabod Duw. I fyw bywyd yn ei addoli fe ar bob lefel. A newyddion da ar ddydd y Pentecost yw fod y gwahoddiad yma nawr yn agored i bawb. Yn adnod 17, mae Duw yn dweud, yn y cyfnod olaf byddai'n tywach ysbryd ar y bobl i gyd. Wedyn, ymlaen yn adnod 21, bydd pawb sy'n galw ar enw'r arglwydd yn cael ei hachub. Pawb. Dyw Iesu ddim yn gwrthod neb sy'n troi ato fe. Ond y peth ydy, fel lot o bethau, i gael yn hachub, mae rhaid ni ddechrau gydnabod bod ni angen cael yn hachub, yn does, tybod. Yr un bydd yn mynd at y doctor, yn dyfa. Sy'n pwynt i chi fynd at y doctor, a doctor yn gofyn, beth sy'n bod gyda chi? Dim byd, tybod. Y cam cyntaf i adael y doctor helpu chi yw dweud y doctor beth sy'n bod, yn dyfa. Ac yn mwyn i ni dderbyn yr achubiaeth, mae eisiau ni ddod i'r lle yna lle da ni'n sylwi bod ni angen cael yn hachub. Nos Fercher yn y gig, weles i sawl dyn canol oed oedd angen cael ei hachub o'i midlife crisis. Ond o ddifri, i ni gyd yn gwybod deep down bod ni angen cael yn hachub ohono ni yn hunain. I ni angen cael yn hachub o'r byd yma sy'n llawn poen, sy'n llawn siom yn llawer rhy aml. A'r gair mae'r Beibl yn disgrifio'r hyn ni angen cael yn hachub ohono fe yw pechod. A mae pechod yn dangos ei hun ar sawl lefel. Mae pechod yn dangos ei hun ar lefel fawr yn yr anghyfiawnder a'r strwythurau anghyfiawn sydd yn y byd yma. Ond mae pechod hefyd yn agos at adra hefyd, yn dydy. Da ni gyd yn gwybod deep down bod pechod a lle yn ein calonnau a'n meddwl ni. Wrth i ni dorri addewidion, wrth i ni dorri perthnasau, wrth i ni dorri calon. Ond yn fwy a difrifol, wrth i ni dorri yn perthynas efo Duw ei hun, wrth i ni roed pethau heblaw am Dduw yng nghanol yn calon ni. Ond, y newyddion da yw fod Pentecost yn atgoffa ni fod yr ysbryd glân yn cael ei ddanfon ac felly fod pawb sy'n galw ar Dduw mynd i gael ei hachub. Mae yna wahoddiad heddiw i ni gyfarfod Crist a profi ei wefr. Profi'r wefr o gael yn hachub wrth i ni gyffesu yn beia a'n pechodau, byddwn ni'n neud yna mewn munud wrth i ni droi at swper yr arglwydd. Ond mae yna wahoddiad hefyd i ni brofi y wefr o ffeindio pwrpas newydd i'n bywyd ni. Achos dyna sy'n hyfryd ynglyn â Duw. Mae e'n maddau ni ac yn derbyn ni jyst fel i ni, ond dyw e ddim yn gadael ni fel i ni. Mae e wedyn yn rhoi pwrpas a cyfeiriad newydd i'n bywyd ni. Ond mae yna hefyd wahoddiad ni brofi'r wefr o dderbyn pŵer yr ysbryd glân. Does dim rhaid i ni fyw yn nerth ni yn hunain bellach. A diolch byth am hynny. Achos, pan da ni'n trio reslo trwy bywyd yn nerth ni yn hunain. Dwi'n gwybod amdano chi, ond dwi'n blino. Dwi'n mynd yn frustrated. Dwi'n mynd yn flin. Mae eisiau ni adl fynd ar yn hunain a gadael i bŵer yr ysbryd glân lifo trwyddo ni. Newyddion da yw fod y Duw ddath fel dyn yn Iesu Grist hefyd wedi dod fel ysbryd ar ddydd y Pentecost. A mae'r Duw yna yn gwahodd pob un ohono ni i agor y meddyliau, i agor yn calonnau, i ni gyd gyfarfod Crist a profi ei wefr. Ga'i wahodd chi godi ar eich traed, a newn ni jyst gweddio trwy rhai o'r pethau yma. Wel, o Dduw Dad, da ni
yn diolch mai Duw i ti sy'n gweld ni'n ymlwybro trwy fywyd, ymlwybro trwy'r byd yma'n yn trio chwilio am rhywbeth uwch, rhywbeth tu hwnt i ni. A ni'n diolch fod ti wedi danfon dy fab i'n cyfarfod ni ar y ffordd. O Dduw Dad, helpa ni fod yn ymwybodol mae Iesu yw yr un sy'n gallu llenwi'r twll yna. Iesu yw yr un sy'n gallu torri syched. Iesu yw yr un sy'n gallu cymryd yn beichiau a'n beian pechodau ni a gadael ni efo cydwybod glân ac ysbryd ysgafn. Ond ar ddydd y Pentecost o Dduw Dad, i ni yn galw a gwahodd yr ysbryd glân i'n llenwi ni o'r newydd, mwyn yn cario ni, mwyn yn arfogi ni, mwyn yn pweru ni i fod yn ddisgyblion i ti, fod yn bobl y deyrnas yn y byd yma. O Dduw Dad, da ni'n diolch mai ti yw'r Duw sy'n rhoi trydan yn y traed. Ti yw'r Duw sy'n rhoi petrol yn y tanc. Ti yw'r Duw sy'n rhoi bywyd i bobl. Ti yw'r Duw sy'n ateb pawb sy'n galw arna ti am achubiaeth. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti am hyn. Amen. Chi eistedd lawr. Felly ffrindiau, da ni'n troi at Swper yr Arglwydd nawr, le ni yn cofio fod yn perthynas ni efo Duw yn bosib oherwydd yr hyn mae Iesu wedi ei gyflawni ar y groes. A cyn i ni gymryd Swper yr Arglwydd, newn ni gydadrodd credo'r apostolion gyda'n gilydd. A mae fe ar y sgrin. Credaf yn yw y tad holl a lluog, creawdwr nef a deiar. Credaf yn Iesu Grist, ei unig fab, ein harglwydd, a gai trwy nerth yr ysbryd glân, a aned o fair forwyn. Dioddefodd dan Pontius Pilat, fe'i croeshoeliwyd, bu farw ac fe'i claddwyd. Disgynnodd at y meirw. Atgyfododd y trydydd dydd, esgynnodd i'r nefoedd ac y mae'n eistedd ar ddeheulawr tad. Daw eto i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymundeb y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff a'r bywyd tragwyddol. Amen. Felly, ffrindiau, dyma fwrdd Duw, nid yr eglwys. Mae wedi baratoi ar gyfer y rhai sy'n caru Duw a rhai sydd eisiau caru Duw yn fwy. Felly dewch, chi sy'n gadarn eich ffydd a chi sydd yn amau weithiau. Chi sydd yma'n aml a chi sydd yn newydd. Chi sydd wedi ceisio dilyn a chi sydd wedi methu. Dewch, nid am fy mod i yn eich gwahodd, ond oherwydd mae Duw sydd yn gwneud. Ac ewyllus Duw yw y bydd pawb sydd yn ei geisio yn ei gyfarfod yma heddiw. Ac wrth iddynt fwyta, cymerodd fara. Ac wedi bendithio fe'i torodd a'i roeddynt a dweud, cymerwch hwn yw fy nghorff. A chymerodd gwpan ac wedi diolch fe'i rhoddodd iddynt, ac yfodd pawb ohono. A dwedodd wrthynt, hwn yw fy ngwaed i. Gwaed y cyfamod sy'n cael ei dywallt mwyn llawer. Felly mae'r band mynd i ddod fyny gyntaf i gymryd y bara a'r gwyn, a wedyn bydden nhw'n chwarae yn dawel yn y cefndir, a wedyn geith pawb arall ddod fyny yn eich amser eich hun. Peidiwch bod yn shei, dewch at y bwrdd, oherwydd mae Duw sydd yn eich gwahodd.
Dewch i ni godi a canu gyda'n gilydd. Bara dy fywyd di, adorwyd fy mwyn, dy gorffarwyd ar groes, ni'n gwneud yn gyflawn. Cofiaf y globan llawn, dy walltwyd fy mwyn, yn roedd gyfam o di, yn llef ymhech o ddi. Halleluia, rwy'n byw fy mywyd i'th gofio. Halleluia, fe gofiaf dy ddewyd di. Wrth gerdded ffordd y groes, mewn ofnad dychryn mawr, gall llunio Crist o mewn, wrth ddilyn nod y droed. Halleluia, rwy'n byw fy mywyd i'th gofio. Halleluia, fe gofiaf dy ddewyd di. Os byth y goll a fydd y ffordd, os byth y gwad a fyd y ras, atgoffa fi o'r bris a'r oes. Halleluia, rwy'n byw i'th gofio di. Bios mor dda i mi. Bios mor dda i mi. Bios mor dda i mi. O'r lle fyddwn ni heblaw, amdana ti, amdana ti. Bios mor dda i mi. Bios mor dda i mi. O'r lle fyddwn ni heblaw, amdana ti, amdana ti. O'r dyfnder mawr i uchder neb, o'r dwyraid i'r gorllewin bell, y mae dy ras di'n nghario i. Nes edrych yn dy wyneb di, nes gwblhau fy olaf roes, atgoffa fi dy fod ar waith. Halleluia, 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 rwy'n byw i'th gofio di. Dewch i ni ddweud i gras. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.